Kayak keyfi kötü sonuçlandı. Giresun merkezde bulunan bir yokuştan aşağı yağan kar sonrası naylonlarla kayan gençlerin eğlencesi kazayla bitti. Üç gencin bir naylonla yokuştan kaydığı sırada seyir halindeki otomobilin altına girildi. Kazada bir kişi yaralanırken diğer iki kişi ise kazadan yarasız kurtuldu. Bir kayak kazası da Bayburt'ta yaşandı. Kopdağ Kayak Merkezi'nde telesiyeje tutunarak yukarı çıkan kayakçıyla zirveden aşağı kayan kayakçı çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle telesiyeje tutunan kayakçı olduğu yerde ters takla atarken çarpan kayakçı da yaklaşık 5 metre aşağıya doğru savruldu. Kazayı acemi kayakçılar yara almadan atlattı.